Hello, ripengrang, indakemana rimchaksoa na·simang sakantikon ia DTBC TV channel-ona. Indakemana da·alde anga ian Brother Chusrang Vlog-ni gimin ra·baenga. Maina beben anga bijalo attamonisa bini video-ko nika. Indakemana bini video-ko nikon anga bilongen kusi ong·a aro nama bini dakarang mo. An·ching A·chik jatrangoni saksa bia vlog ka·engon ja·achi wenenga. Garo Hills gimikko bia wenengana mo. Wenengana, indakemana ja·achi re·a. Ia ja·achi re·ara baritana kingking kosto aro baritana kingking neng·nikani ba saknani, be·enni gita saknaniko man·a, anga na·simangna da·alo agangen. Changsao mo, changsao anga an·tangan Chibinangoni, Phulbari Chibinangoni Dadengona angni jikgipa baksa ja·achi re·angjok. Kilometer 37-ma ma sokbri dongane. Uno chinga ua Chibinang bajaroni ong·katade 2 bajioni chinga ong·katanga. Ong·katengmana Dadengona sokani mai baji sokahana? Dadengona chinga wal attamni 7 bajio sokanga. Chanchiate nibo. Bilongen ja·achi re·ode, bilongen neng·ane, mo, neng·a, aro ja·patirang rikboma, ba sa·dika, ba sakama, mo. Indakemana bia da·o ia brother de, ja·achi Garo Hills gimikko wenenga mo. Even banoba, banonaba ja·achi, banonaba gario dakerang bia re·engako anga chanchia mo. Ja·arara chinakna man·jawa. Uni mingba bini man·a aro bini video-rangko nikani gitade tangka paisarang dongja, bia ja·achi re·enga. Uni gimin anga an·tangde bina da·alo tangka paisachi dakchakna man·ja, indiba da·alo anga bina ia video-ko tariachi bina on·gilatenga. Jekon aganode ia video tariengan anga bina da·o maikai on·gilatengana, na·simang uan anga description-o bini link-ko on·angen. Ua link-ko click ka·e napangkonon na·song bini video-ko nikgen. Uan nijokonon uan bina dakchaka gita ong·a. Uan angade bina tangka paisachi on·gilna man·ja, indiba uan biko promotion ka·achi bina on·gilatskaenga mo, ripengrang. Indakemana anga an·tangba ja·achi re·emna kosto ong·aniko ma·sia. Ja·achi re·e nikemna ne. Anga an·tangde changsao 2019 bilsio mo, 2019-ni March jaoni a·bachenga, gipin mabaode, state-ode mo. Indakemana anga ichi Manipur rongechim, Manipuro company-o kam ka·e rongechim. Ua company-oni chinga, maikai agangen, ua company-o kam ka·mitingo cha·ani ringani da·o gita, song·ani ritanikoba man·a neng·a uno. Indakemanade cha·a ringaba suksak ong·ja. Dal ritarangko, jal·ikgri, rasonggri ritarangko chinga cha·na nanga. Kari imna, kari bebe kerang rikgiparangko cha·na nangjok company-o. Manipuro ua railway department-o company-o kam ka·mitingo chinga ne. Uno chinga ua Manipuroni company-o kam ka·mitingo neng·nikani gimin, chinga cha·a ringa sung·jani gimin, chinga Manipuroni Tikrikillana ja·achi re·baa. Salbonga nangba ne. Rongchu beket bonga aro ua na·tok temani, maikai aganamo, tema ua rikgipako palgipa dongamo. Uko ge·sa ra·baa aro uchi mithai dakgipa ua bo·ronggipa tarie donga, laddu dakemna, uako chinini pal ra·baa. Indakena chinga uko cha·e re·baa, sakgittam mande. Angni noksul donga. Jekon angni noksul ong·oba angni sadogipa dake nanggipa donga. Aro angni gumita dake nanggipa donga. Sakgittam re·baa. Biade angni gumita dake nanggipade ua Tikrikilla Sabangni bia manchade mo. Indakemana chinga sakgittam re·baa. Indakemana ianon chinga ma·sijok. Baritana kingking ja·achi neng·nikaniko man·a. Beben chinga Manipuroni ja·achi ba Manipur srangoni chinga Tikrikillaona ja·achi re·baa, gimikko re·baani ong·ja. Banonaba gario, banonabade gariona re·baa, banonabade ja·ao re·baa. Indiba ja·achi re·baan pakma. Chinga uno miting somoide lockdown miting somoide gari gora re·gipa dongari donga, indake donggenchimoba uno skatang re·na man·ja. Sakgittamna gari re·na man·ja. Truck-o re·oba mo, pickup-o re·oba. Da·o truck-o re·angode handyman baksana, ua jekon aganode re·chapgipa mande saksa brange donga ong·ode, ua saksan re·na man·a, sakgittam dake re·na man·a. Uan indakgipa obotarangko chinga chagronge nikbaa, aro re·e nikbaa, ja·achiara baitana neng·a. Uni gimin anga ia brother-na agatenga, brother, nang·ko ia vlog video ka·engon anga agatenga, na·a ja·achi re·genchim ong·oba, na·a salon ditana re·nabe, maina salo re·a ong·ode, bilongen mandeni be·enrang bilgria aro neng·a aro ia nang·ni ja·patirang rikbomgen, nang·ni ja·parang chibogen. Uni gimin na·a re·a ong·ode, da·o gita pringo, mo, pringo, pringni na·a an·tang re·chakna gita jotton ka·bo. Chi pring 2 baji dakarangoni na·a re·a ong·ode, na·a on·tisa neng·a komigen. Aro man·a dipete attamo, mo, sal napangahaon, uno re·bo, unode na·a nang·ni ja·a re·arang ta·raka speed ong·batgen, aro neng·anirangba komigen. Indiba wal antamengaha chi 7 bajirang jokon, na·a jeo nok man·a, uno na·a sing·emingba na·a tunapo, mo, dongnapo, ba tunapo, unode nang·na mamingba a·selang ong·ani dongjawa. Jekon aganode, bobil aro a·selangoniko nang·ko Nokbisol safe ong·e rakkigen. Maina walni somoio na·a ua ramako re·a ong·ode, sorokrangko re·a ong·ode, badiaba songrangode niam retirang donga, niam dona donga mo. Ua indita bajioni, indita bajioni ong·katna man·jawa ingiparang donga, jekon uno nang·aban cha·naba donga. Uni gimin na·a re·a ong·ode, uchi attam 5 baji dakarangoni na·a re·a ong·ode, na·a re·ake re·bo, 7 bajirangoni re·bo, uni ja·mano na·a dongnapabejok jenokoba, ne? Uni gimin salode ramram re·nabe, ua salode nang·ni be·enrang on·tisa saknaniko man·gen, aro bilgrianiko man·gen. Maina an·tangba ja·achi re·e nika, re·e nikesa aganenga. Chanchetbo Manipuroni Tikrikillaona ja·achi re·emna sokgipa chinga, ne? Uni giminsa agatenga. Uni gimin anga nang·na on·gilaniko on·na man·jagenchim ong·oba, tangka paisako on·gilna man·jagenchim ong·oba, anga nang·na ian video tarichi on·gilatskaenga. Uni gimin angko kema ka·pachina, anga nang·na dakchakna gita man·ja. Uni gimin suk ong·ja, ne? Anga an·tangba indakgiparangko chagrongemingbana, ian indakgiparangko cha·tote nikengbana, suk ong·ja. Maina bebe anga vlog video ka·emingna anga indake, da·o gita nang·ni vlog video ka·a gita dake songrede angade maiba ja·achi ong·ja, indiba obostako chagrongesa angade re·skaa. Uni gimin uano angade skia man·baaha. Ja·achio baitana kosto, baitana neng·nikaniko man·a, uako ma·sibaaha. Uni gimin pilak angni ka·sara jongada noabirang, na·simang sakantian ia brother Susrangna support ka·bo, help ka·bo, bini videorangko like ka·e, share ka·emna dakchakbo, jekon aganode, na·simangni like ka·achi, share ka·achi, uni videorangko nianichi, full full nianichi, uana uni AdSense Google-o ba uni bank account-o tangka napena gita, uana an·ching on·gila gita ong·a mo, iako dakchina hai, dakpachina. Uni gimin sakantian bini videorangko share ka·bo, aro bini gimin uiatbo, ia an·ching A·chik jatrangoni saksa biaba niksenggipa ong·china. Uni gimin da·alni videode iasan ong·aigen, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.